السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفو درس في لا غرامير لا نيغاسيون ou bien la forme négative. Donc on passe dans la scène. Comme d'habitude, on a un peu de retard. Donc la négation, donc la forme négative. En même temps, c'est bien maintenant. On prend le stylet comme d'habitude. Et on commence notre leçon. Pardon. On commence. Chaque phrase peut être exprimée soit à la forme affirmative, soit au contraire à la forme négative. On va voir c'est quoi la forme négative et quoi la forme affirmative. Affirmative, il y a fait un nafi. Ou le contraire d'Yala, l'axe d'Yala, ou la forme affirmative. Pardon, la forme négative. Négative, on l'a fait et fait la négation, fait un ne, pas un ne plus. Donc les formes les plus courantes de la négation sont ne pas, ne plus, ne rien, ne jamais, ne guère. On va voir que chaque phrase, il va entre ne et pas. Ici, on va trouver le verbe. Ne plus, la même chose. Ici, toujours, c'est le verbe qu'on trouve. Et parfois, on trouve dans les temps composés, on trouve l'auxiliaire. On va voir ça dans les exemples qu'on va travailler après. Donc, les marques de la négation encadrent le verbe dans le temps simple. Le temps simple, ou le temps limité, le présent de l'indicatif, l'imparfait. Et il y a l'auxiliaire ou le participe passé. Un temps composé. L'auxiliaire ou le participe passé. Ça, c'est un temps composé. On a le verbe seulement. Donc, ça, c'est un temps simple. Pardon. Donc, c'est un temps simple. Donc, si on a un temps simple, l'encadrement, on encadre le verbe. Ou pas le verbe. Donc, je ne mange pas du pain. Donc ici, je, c'est le sujet. Ne ou la n, parfois peut-être qu'on a un apostrophe, il y a le verbe commence par une voyelle. Le verbe awa, ou n'a pas. On a le complément, soit un complément d'objet direct, ou bien un complément d'objet indirect, ou bien un autre complément. Les ouana du pain. On passe. Les marques de la négation, la négation encadre l'auxiliaire. Encadre l'auxiliaire. L'auxiliaire être, l'auxiliaire avoir. Dans les temps composés. On a un temps composé. On a l'auxiliaire ou on a le participe passé. Donc un temps composé, ماشي بالضرورة يكون عندنا être, avoir ولا يقدر يكون être وماشي بالضرورة في البريزون يقدر يكون في الفيتور ولا في l'imparfait على حسب لو طون ديالنا. Donc فاش يكون عندنا le temps composé, on encadre l'auxiliaire par ne pas. Donc sujet, je, ne auxiliaire plus l'auxiliaire et plus pas, plus le participe passé. Le verbe le passé composé. Pardon, plus le complément, les du pain. On passe entre l'exemple. هنا غادي ندربوا باش نشوفوا كيف آلات فاش نوضعوا le verbe entre ne pas ou bien l'auxiliaire entre ne et pas. Vous avez ici des phrases sont en désordre, يعني ما مرتبينش. Reconstitue يعني عاود رتب. Constituer يعني رتب. Reconstitue عاود رتب. Les phrases suivantes. إذا نخدموهم من بعد رجعوا يشوفوا معنا صحيح. On n'a pas, doit, je, ne, arracher la pelouse. دائما فاش يعطوك في الامتحان حاول شي امور اللي هما يساعدوك على الحل. بحالاش لا ماجيسكول هنايا يعني هذه هي الاولى غادي نبدا بها ولا بونكتوياسيون. دونك هذه هي الاولى وهذه هي الاخرى. دونك ومن بعد
Donc je يعني خاصها le verbe و la négation عندنا قلنا فاش يكون عندنا le verbe راه في la négation تنديرو كان طون سامبل راه تنديرو le verbe entre ne et pas. Donc le verbe c'est doit, le verbe devoir يجب وهنا غادي نديرو la négation. Donc la phrase je ne dois pas arracher ما خاصني ما واجبش عليا نزع نحيد arracher هو arracher la fleur arracher un arbre يعني نزع شي حاجة ولا نحيد شي درسة. la pelouse هو le gazon هو اللي تلعبوا فيه في الملعب on l'appelle la pelouse يعني هنا مرتبط بالملعب ديال الكرة. Donc je ne dois pas arracher la pelouse يعني le gazon ما خاصنيش نحيد le gazon. On passe à l'autre phrase. Donc c'est la même chose. Ici on remarque qu'il y a deux majuscules. On n'a pas de ponctuation. يعني هنا خاصنا نردو البال ثاني وهنا كاينه لا بونكتواسيون. يعني راه بعض المرات يبغي يشوفك واش مركز وانت تقدر تزيد لا بونكتواسيون ماشي بالضروره غير المهم هاد الملاحظات تبدا ترد معاهم راه تيساعدو. بعض المرات ما تعطيهمش تعطيك كلشي مينيسكول ما تعطيكش بونكتواسيون انت توضع كلشي. دونك اون باس دونك اون نخدم شويه laisse moi ça c'est l'impératif présent ولكن هنا moi راه ماشي laisse moi يعني خليني عليك. moi هنا راه l'impératif présent تنقول laisse le verbe se laisser هنا ما كاينش le verbe se laisser هنا laisse moi le verbe laisser. هنا je يعني فين هو le verbe هو veut يعني هاد je غادي تكون مع veut و le verbe هنا en temps simple. Donc le verbe غادي يكون قبل no peut ne عفوا و شي حاجة أخرى اللي هي ما كايناش با دونك راه كاينة personne. On regarde la réponse. Laisse-moi, je ne veux pas voir personne. Je ne veux voir personne. ما بغيت نشوف حتى شي واحد. Je ne veux voir ما بغيت نشوف حتى واحد personne. L'autre phrase, on annule, travaille, peut, est, pardon, de, ne, beaucoup, par, j'ai apostrophe, J apostrophe, allez, je. Donc, هذه majuscule وهذه راه minuscule. Donc, J, يعني خاصها l'auxiliaire, ou un verbe qui commence par une voyelle. Donc, on passe à la réponse. Pardon, ici. Donc, j'ai beaucoup de travail. J'ai beaucoup de travail. Je ne peux pas aller nulle part. ما نقدرش نمشي nulle part يعني حتى لشي مكان حتى لشي بلاصة nulle part. J'ai beaucoup de travail. On passe à l'autre phrase. ما غاديش نحاول نشرح بزاف حيت هنا الا جينا نشرحو بزاف غادي نصدقوا في ساعتين ولا حنا تنشرحوا دونك ماشي ديما تنشرحوا لي مو كاملين. دونك هنا ان ماجيسكول هنا لا بونكتواسيون هنا لا بونكتواسيون وهنا ماجيسكول. يعني هنا شنو عندي دو فراز مزيان. دونك اون باس. دونك n'efface pas le tableau. Pardon. N'efface pas le tableau. C'est une phrase impérative. On a le verbe à l'impératif présent. N'efface pas le tableau. ما تمسحش السبورة avec la négation. Je n'ai pas fini encore de copier la leçon. Donc كيما شفنا هنا عندنا le verbe اللي هو entre ne et pas ولكن parce qu'on a un temps simple. هنا عندنا un temps composé. Un temps composé. Ici on a et on a fini. Passé composé. Donc كيفاش يكون le passé composé c'est un temps composé. نديرو ne ou pas le même l'auxiliaire. Je n'ai pas fini encore de copier la leçon. باقي ما كملتش مازال ما كملتش الكوبي نقل la leçon درس. On passe à l'autre phrase. Donc U c'est pas E c'est U. Je la nuit jamais peur n'ai. Donc je n'ai jamais eu peur la nuit. ما عمري كنت خايف
Ici, c'est un temps composé aussi, c'est le verbe, l'auxiliaire avoir au passé composé, c'est le verbe avoir au passé composé, se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Donc, je n'ai jamais eu peur la nuit. عمري كنت peur هو الخوف. La peur, la nuit, الليل. On passe à l'autre phrase. Fait mal, n'est, de, à personne, jamais, je. باش غادي نبداو G majuscule و je شوف le verbe final هو كاين fait وكاينه اي دونك هنا كاين واحد الخطأ هنا خاصها تكون خاصها تكون اس هنا ماشي تي خاصها تكون اس باسكو سي جو on passe donc je n'ai jamais fait donc pardon c'est le passé composé c'est pas le présent donc هنا راه ماشي هنا هادي راه صحيحه c'est le passé composé c'est pas le présent donc هادي راها صحيحه pardon donc je n'ai c'est le passé composé je n'ai jamais fait de mal à personne ما عمري ما أديت mal يعني الآلام ولا الأدي هنا المعنى ديال الأدي mal à personne donc la négation avec ne un apostrophe et jamais et qu'est-ce qu'on a ici on a temps composé donc c'est l'auxiliaire qu'on encadre par la négation on passe à l'autre exercice répond aux questions avec la négation هنا غادي هاد الأسئلة تطرحوا عليك مثلا انت وانت غادي تجاوب بلا نيغاسيون بالنفي quelque chose te gêne gêne هي شي حاجة واش تتبرزدك quelque chose te gêne وانت غادي تجاوب بلا نيغاسيون il dort encore واش باقي ناعس dort le verbe dormir il viendra un jour le verbe venir au futur il viendra un jour غادي يجي واحد النهار واش غادي يجي واحد النهار vous mangez toujours à midi واش ديما تاكل مع ميدي مع منتصف النهار tu vois tout d'ici واش تشوف كل شيء من هنا d'ici يعني هنا من هاد البلاصه donc on passe première quelque chose te gêne rien ne me gêne حتى حاجه ما تتبرزنا rien la négation rien وكاينه ne rien ne me gêne il dort encore il ne dort plus ici هنا عندنا quelque chose quelque chose عوضناها بريان وهنا encore تنعوضوها بلو هادو خاصكم ديروا شي دفتر وقيدوا فيه هادو كل وحده في لا فورم افيرماتيف هي هذه ودي لا فورم نيجاتيف اللي تكلمنا عليهم في الاول لا فورم افيرماتيف لا فورم نيجاتيف لا فورم افيرماتيف لا فورم افيرماتيف لا فورم افيرماتيف حنا غادي نعطيو لا فورم لا ريبونس افيك لا فورم نيجاتيف قيدوا عندكم هادو ديروا شي طابلو شي جدول وقيدوا فيه هنا لا فورم affirmative on a la forme négative هنا اكتب quelque chose والخرجة أخرى مقابل ديالها rien encore مقابل ديالها plus في la forme affirmative il viendra un jour عندنا هنا un jour il ne viendra jamais ما عمرو واش غادي يجي واحد النهار ما عمرو ما غادي يجي jamais il remplace un jour il remplace toujours حتى toujours تنعوضوها بجامي وهذه اللي تتعطى بزاف في الامتحانات وفي الفروض نعقلوا عليها تنعوضوها بجامي وما نساوش نديرو نو قبل لو فيرب comme toujours devant le verbe faut manger toujours à midi je ne mange jamais حيت انا غادي فو دو بوليتيس هنا ديال الاحترام ماشي فو يعني نتوما تقدر تكون نتوما غادي تقول نو مونجون جامي à midi تعوض جو بنو وهنا دير او ان اس دونك جو نو مونج جامي ا ميدي دونك توجور تنعوضوها حتى هي بجامي ديروها في الجدول tu vois tout d'ici tout نشوفو tout je ne vois rien d'ici ما تنشوف والو من هنا rien دونك بحال quelque chose بحال tout تنستعملو بلاصتهم تنديرو في لا نيغاسيون rien les autres phrases tous les élèves sont absents عندنا هنايا tout
ماشي تو ديما تكون غيان، ça dépend de la phrase على حسب الجملة اللي تنستعملو. Tous les élèves sont absents. واش قاع التلاميذ غايبين. Le café avec combien de sucre؟ القهوة شحال بغيتي معها ديال السكر. Avec combien de sucre؟ c'est la quantité ici. Les antennes بحال l'antenne مثلا ديال الراديو ولا ديال التلفازة ولا ديال الطوموبيل اللي تيكون فوق الطوموبيل. Les antennes de TV يعني ديال التلفازات se trouvent partout. كاينين تيتوجدوا partout يعني جميع الأماكن جميع البلايص. هنا عندنا avec هنا عندنا تو هما اللي غادي يطردو. il y a quelqu'un يعني واش كاين شي حد dans la chambre، واش كاين شي حد في الغرفة. il y a quelqu'un dans la chambre. غنشوفو هاد quelqu'un باش غادي نعوضوها. quelqu'un هي اللي غادي نعوضوها. دونك هادو سو سون دي كيستيون طرحو عليك وانت غادي تجاوب بلا نيغاسيون. tous les élèves sont absents. on répond aucun élève est absent. تا واحد ما غايب، تا تلميذ ما غايب. aucun élève est absent. هنا نلاحظوا لي زيليف كانوا بلوريال، هنا راه ولا élève ولا سينغولي. يعني نقدروا نقولوا بلا aucun élève، نقدروا نعاودوا aucun élève est absent. aucun élève n'est aucun élève خاصة ان ديال لا نيغاسيون. aucun élève n'est absent. ضروري نديرو لا نيغاسيون قبل le verbe. aucun élève n'est absent. personne n'est absent. بلاصة aucun élève نقدروا نقولوا personne تا واحد نجمعوا كلشي. personne n'est absent. هي راه هنا شفتوا راه كتبت هنا ان قبل le verbe. le café avec combien de sucre؟ القهوة شحال بغيتي معها ديال السكر. انت غادي تجاوب بلا نيغاسيون sans sucre. باختصار je veux du café sans sucre ou bien sans sucre. donc le contraire ديال avec هو sans. قيدوها حتى هي وهنا قيدو تو راه عندها aucun تا واحد وعندها personne. les antennes de TV se trouvent partout يعني في أي مكان. شنو هو partout؟ شوف لا نيغاسيون باش تنعوضوها. les antennes de TV ne se trouvent nulle part. ou le verbe ici entre ne et nulle part يعني تا بلاصة. il y a quelqu'un dans la chambre. quelqu'un يعني شي حد. il n'y a personne. quelqu'un تنعوضوها personne. il n'y a personne dans la chambre. كاين حتى شي واحد في لا شومبر. خدمتو هادو بزاف باش تمرنوا عليهم مزيان وتعودوا على جميع الحالات وعاودوا وغادي تستافدوا اكثر وشوفوا الاخطاء ديالكم وتعلموا منهم. اللي ما تيخطاش راه ما تيتعلمش. دونك احسن عاودوا باش تستافدوا اكثر. quelques élèves arrivent en retard. بعض التلاميذ يعني بعض quelques élèves arrivent en retard. جاو معطلين. tu pars واش غادي واش ماشي. tout le monde s'en va واش كلشي غادي. tout le monde هنا le monde هو العالم ولكن هنا تنقصدو به الكل. il traverse la route en faisant attention. il traverse le verbe traverser يعبر تيقطع الطريق la route الطريق en faisant attention او رد البال حاضر attention. ils ont fait une fête. داروا واحد الحفلة. ils ont fait une fête. donc ce sont des questions qui sont posées pour vous et vous allez les répondre avec la négation. on n'oublie pas la négation. quelques élèves arrivent en retard. aucun élève n'arrive en retard. aucun élève n'est arrivé en retard. حتى هي ممكن نستعملوا le passé composé. aucun élève n'est arrivé en retard. tu pars. je ne pars pas. واش غادي تمشي؟ ما غاديش يعني خاصك تهضر على راسك. je ne pars pas. tout le monde s'en va. personne. tout le monde نعاودوها personne. وهنا quelques نعاودوها aucun élève. tout le monde s'en va. personne ne s'en va. un ne ou personne راه في الأول. il traverse la route en faisant attention.
il traverse la route sans faire. On a le participe présent avec ANT en faisant داير الحضر ديالو ونقولوا حنا ما دايرش الحضر ديالو يعني sans préposition تكون le verbe à l'infinitif sans faire attention تيقرا الطريق بلا ما يرد لها. Ils ont fait une fête. Ils n'ont pas fait la fête. Ils n'ont pas fait la fête. Ici, on a passé composé, c'est un temps composé. Donc, l'auxiliaire, ou les radicaux ne ou pas. On passe l'exercice 3. Pose la question. Pose en l'impératif présent. On pose la question en utilisant des طرح سؤال. هما راه أسئلة وأنت غادي تعاود تطرح هاد الأسئلة en utilisant وغادي تستعمل la forme négative. خاصك تستعمل la forme négative avec 3 façons. Façon أنا راه خاصها S pardon. C'est 3, c'est pluriel. Donc 3 façons. Donc ici façon هي حالة ولا وضعية 3 ديال الحالات 3 façons. La phrase elle s'appelle هنا فاش غادي نطرحوا السؤال تتسمى la phrase interro-négative. هنا خاصها R interro avec double R interrogation. La phrase interro-négative عقلوا على هنا راه double R interro-négative يعني استفهامية بالنفي. Elle était malade, oui ou non. واش كان مريض هي ولا لا. دونك حنا غادي نطرحوا السؤال ولكن بلا نيغاسيون. Il n'était pas malade. Il n'était pas malade. Donc la première avec l'intonation. L'intonation هو التعبير بالصوت على الاستفهام. Elle était malade, oui ou non. Il n'était pas malade. Donc هنا l'auxiliaire أو هنا ici le verbe être في l'imparfait نديروه ما بين ne ou pas. الطريقة الأولى شنو هي تنزيدو لا نيغاسيون لو فيرب. شوفوا الطريقة الثانية اسكو تنزيدو اسكو في الأول ونقولو أن عندنا هنا فويال هاد او راه غادي تمشي ليه هنايا دونك اسكي وتنحتفظو نفس الجملة وتنزيدو غير اسكو في الأول اسكي نيتي با مالاد. والطريقة الثالثة هذه اللي فيها شوية ديال الخدمة شنو فيها تنجيو هادي النيت واش اللي تنديرو لانفيرسيون دو سوجي. شنو هي لانفيرسيون دو سوجي هي تنبادلو لو فيرب تيكون لو سوجي هو الاول والفيرب هو الثاني تنبادلوه تيولي هاد لو سوجي من بعد لو فيرب. هادي هي لانفيرسيون دو سوجي. وهنا كاينه تي يعني ما كاينش مشكل عندنا فاش تكون تي ولا دي تيكونش مطروح مشكل تي ولا دي تيتطرحش مشكل مرائي. n'est-il pas malade n'est-il pas malade هذيك لا فيرسيون دو سوجي كاملها تتولي ما بين نو او با وديما ما تنساوش ماجيسكول في الاول او لانتيروغاسيون. دونك الطريقه الاولى قلنا تنزيدو لا نيغاسيون تنحيدو ديك وي و نو تنزيدو لا نيغاسيون او لو فيرب. الطريقه الثانيه تنزيدو اسكو. الطريقه الثالثه تنديرو لانفيرسيون دو سوجي يعني لو سوجي تيكون ديما هو الاول يعني إل ولا جو ولا نو ولا و تيولي هو من بعد لو فيرب. خدموا الامثله هادو الاخرين وعاود رجعوا شوفوا صحيح. est-il d'accord au début oui ou non واش كان موافق في الاول هي ولا لا oui ou non. غنشوفوا واش قلنا في الطريقه الاولى نديروا لا نيغاسيون ديال لو فيرب. n'est-il pas d'accord au début toujours avec l'intonation التعبير بالصوت ديالنا على السؤال. الطريقه الثانيه نستعملوا est-ce qu'il n'était pas malade pardon est-ce qu'il n'était pas d'accord au début azna est-ce que ou toujours la négation ما نساوش راه قلنا avec la négation. الطريقه الثالثه la version de sujet راه بحال الاولى. n'était-il pas d'accord au début n'était-il pas d'accord au début راه تقريبا نفسها هي بغيتك باش تولفوا على. On passe à l'autre phrase. Tu m'as هنا كان عندنا il دابا عندنا tu.
tu m'as compris oui ou non واش فهمتيني وهاد ام راه هي moi يعني واش فهمتيني انت واش فهمتيني انا moi انا donc la négation tu ne m'as pas compris هنا علاش هنا عندنا temps composé passé composé وقلنا فاش يكون عندنا passé composé ولا un temps composé l'auxiliaire هو اللي تيكون ما بين ne ou pas l'auxiliaire ماشي le participe passé. Est-ce que tu ne m'as pas compris تنزيدو est-ce que في الاول ها هي est-ce que وبلا راه حيدنا ديك او حيت عندنا فويال عندنا اي فويال وفي الاخرى عندنا لانفيرسيون دو سوجي يعني اش قلنا تنبدلو هذا لو فيرب هنا فاش يكون عندنا طون كومبوزي تنبدلو لوكسيليير هو اللي تنبدلو مع لو سوجي ما tu هنا راه خصنا واحد تري دينيون وزنا ما tu ونديرو لا نيغاسيون ديالها فاش تكون عندنا لوكسيليير بلس لو سوجي هما اللي تيكونوا ما بين لا نيغاسيون والبارتيسيب باسي تيكون خارج دونك ne m'as-tu pas compris ne m'as-tu pas compris ندوزو الامثله الاخرى خدموها حتى هي ومن بعد رجعوا وشوفوا صحيح دونك لا on pose la question avec trois façons donc en utilisant la forme négative donc est-ce qu'il parle à quelqu'un واش تيهضر مع شي واحد tu m'entends واش تسمعني me هي moi واش انت تسمعني انا tu m'entends est-ce que cet appareil marche toujours واش هاد الآلة باقا ديما خدامة marche toujours donc est-ce هنا عندنا est-ce que donc غادي نستعملو ne pas نزيدوها لو فيرب فقط نحتفظوا حيت هي عطاونا هنا با est-ce que donc est-ce qu'il ne parle pas à quelqu'un donc le verbe هو اللي درنا ما بين ne le verbe هو اللي ما بين ne ou pas صافي هادشي اللي زدنا نشوفوا الطريقة الأخرى نحيدو est-ce que غنحيدو هاديك est-ce que ونطرحو السؤال il ne parle pas à quelqu'un والطريقة الأخرى هي نديرو l'inversion de sujet دونك ها لو سوجي هنا لاحظوا فاش ما يكونش عندنا لو فيرب حيت غادي يكون عندنا هنا فويال وهنا فويال باش نتفاداو المشكل تنزيدو هنا تي ديما فين تكون عندنا فويال مع فويال انت ما تنزيدوش هاد التي في حاله وحده يعني مع ايل فاش تكون عندنا لو فيرب في الاخر ديالو تي ولا دي تي ولا دي donc ne parle-t-il pas à quelqu'un ne parle-t-il pas à quelqu'un donc هذه la phrase هادو كلهم تيتسموا les phrases interro-négatives tu m'entends tu ne m'entends pas tu ne m'entends pas اش درنا le verbe زدناه ne pas et c'est temps simple ونزيدو بعد منا est-ce que tu ne m'entends pas والاخرى غنديرو l'inversion de sujet غنديرو le verbe مع le sujet غنديرو l'inversion le sujet يرجع من بعد le verbe ونديرو ليهم la négation ne m'entends-tu pas ne m'entends-tu pas هاتي فين ولات امتى تنزيدو تي قلنا فاش تكون عندنا il ولا il avec s ولا elle ولا elle avec s on passe est-ce que cet appareil marche toujours فين هو le verbe عندنا le verbe marche خدامة هذا هو le verbe donc هو اللي غادي نديرو ليه la négation pardon une autre fois donc هو اللي غادي نديرو ليه la négation est-ce que cet appareil ne marche pas toujours بعد منا نحيدو في المرة الأخرى نحيدو هذا est-ce que ونخليو نفس الجملة cet appareil ne marche pas toujours هنا غادي نشوفو بان عندنا ان نو ما عندناش جو ولا tu فاش يكون عندنا لو نو عقلوا عليها فاش يكون عندنا لو نو ما تنديروش به لانفيرسيون دو سوجي عقلوا على هذه مزيان هاي عقلوا عليها او ندير هنا علامه استفهام يعني هذه ردوا معها البال فاش يكون عندنا ان نو ما تنديروش به لانفيرسيون دو سوجي اش تنديرو تنجيو مورا لو فيرب هنا وتنعوضو هاد لو نو كان ماسكولين نعوضوه بإل كان فيمينا نعوضوه بأن
كان singulier راه il ولا elle كان pluriel نزيدو اس ليهم. Donc on passe. Cet appareil هادشي اللي قلنا ne marche-t-il احنا زدنا التي علاش حيت عندنا فويل وهنا اي دونك هذاك اللي زدنا التي ne marche-t-il pas toujours. D'autres exemples هنا أسئلة أخرى اللي باش تزيدو تستافدو أكثر. دونك هنا لا فورم affirmative وحنا غادي نعطيو لا فورم négative. Tu as déjà vu la tour Eiffel. هذا سؤال تطرح عليك وانت غادي تجاوب ولكن غادي تجاوب لا نيغاسيون. ريبون افيك لا نيغاسيون. واش فايت شفتي لا تور ايفل يعني برج ايفل اللي كاين في فرنسا؟ نو جو ne l'ai jamais vu. هاد ال هنا باش ما نعاودوش هاد ال هادي راه هي لا تور ايفل. كاين اللي غادي يكتب نو جو ني jamais vu la tour Eiffel تا هي صحيحة. غادي يدير هنا ان ابوستروف ويكتب هنا لا تور ايفل في الاخر. هنايا باش في اللغة التكرار راه خطأ. دونك هنا اللي يكتب هذيك تا هي نعتبرو لي صحيحة. دونك pardon. Tu vas souvent à l'hôpital. واش ديما souvent يعني عادة واش تمشي ديما عادة للسبيطار. غادي تجاوب بلا نيغاسيون. Non, je n'y suis jamais allé. هنا درنا الباسي كومبوزي ما عمري ما مشيت ليه يعني في الماضي. ولا نقدروا نخليوه في البريزون وغادي نقولوا جو ني في جامي. هاد إيكغيك فين ما تصيبوها عقلوا عليها في الامتحانات سي ان كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو. كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو. باش تفهموها مزيان هاد إيكغيك اش تتعوض لوبيتال. تتعوض لوبيتال في الجملة اللي قبل. تتعوض لينا لوبيتال. داكشي لوبيتال سي ان كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو. دونك فيما تصيبو إيكغيك في شي فراز عرفوا راه سي ان كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو. تدل على المكان. لو ليو هو المكان. On passe à l'autre phrase affirmative. Tu y es déjà allé à Paris. واش فايت مشيتي لباريس. غنجاوبو بلا نيغاسيون. با انكور باقي ما مشيت. عمري با انكور يعني ما عمري ما درت ما مشيت. ولا نو جو ني سوي با انكور زالي. نقدروا نقولوا نو حيت هنا علاش درنا باسي كومبوزي عطاونا باسي كومبوزي. نو جو ني سوي با انكور زالي. هاد إيكغيك شا تعوض قلنا تعوض ان ليو. دونك سي تتعوض ا باري. Complément circonstanciel de lieu. L'autre phrase, d'autres phrases affirmatives. Tu as encore mal à la tête. واش باقي تيبرك راسك encore يعني مازال. mal à la tête. La forme négative غنجاوبو. Non, je n'ai plus mal à la tête. Encore هنا غادي نعوضوها plus. Je n'ai plus mal à la tête. Non, je n'ai plus mal à la tête. La forme affirmative. Tu as encore de l'argent. واش باقي مازال عندك الفلوس. غنجاوبو بلا نيغاسيون. Non, j'en ai plus. Non, j'en ai plus. هنا هاد on elle remplace l'argent. Pour éviter la négation. نقدروا نكتبو Non, je n'ai plus d'argent. Non, je n'ai plus de l'argent. تا هي صحيحة. نعوضو هادي بجو وهادي تولي اي و انكور غتولي بلو. هاد انكور غنعوضوها بلو ونكتبو هادي جو وهادي تولي اي ونديرو لا نيغاسيون و انكور غنعوضوها بلو و دو لارجون تبقى بلاصتها. L'autre phrase. Tu veux boire quelque chose. واش بغيتي تشرب شي حاجة quelque chose. لا نيغاسيون نشوفو ديالها وغادي تجاوب لا نيغاسيون. Non, je ne veux boire rien. Quelque chose غنعوضوها بريان.
دونك نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. الا كانت شي ملاحظات عندكم ما تنساوش تراسلونا وتطلبوا الدروس اللي بغيتو ونوجدوهم لكم باذن الله، ولكن نعطيونا شويه د الوقت، واحد يومين 3 ايام، بعض المرات حتى 5 ايام، على حساب الدروس وعلى حساب الاستعدادات. والسلام عليكم، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله، واعانكم الله.